Iɣes, nekkni ad t-nfeẓ, ilaq ad t-nɣeẓ, ad d-nsum deg-s ayen illan. Amecwar ɣezzif, yettkemmil ubrid, d abrid n leslak i d-yuɣalen ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. D acu kan, nekkni neẓra d akken neḥṣa belli ad naweḍ ɣer wanda nleḥḥu, imi tuṭṭfa-nneɣ di tidet, tuṭṭfa-nneɣ di tudert, imi win yeddan daɣenni ɣef tidet yessaweḍ. Ihi, nuɣ tanumi nettmeslay-d ɣef wayen yeɛnan lɛalaqat, ama gar yimdanen gar-asen, neɣ gar yimdanen akked Sidi Ṛebbi, bab n txelqit. Arezqi akked Kamal, ɛeslama-nwen. Iruḥ iɛreq-iyi yisem-ik. Ihi, makken nuɣ tanumi, ad d-nefk, akka neqqar-d, tibratin n wid i ɣ-d-ikettben akka, neɣ wid i ɣ-d-yessawalen s ttawil n tilifun. Sslam d ameqqran ɣef Ɛli akked tmeṭṭut-is, ur d-qqareɣ ara isem-is, lameɛna nettat teẓra. Wigi deg Iferḥunen nnan-d belli aql-aɣ nessen tafat akked ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yekkan sɣur Ṛebbi s la chaîne-agi-nwen, s tedwilin-agi-nwen. Ihi, umneɣ nekk akked tmeṭṭut-iw d warraw-iw. Ass-agi, aql-i ttnadiɣ daɣenni ɣef legliz i wakken ad issineɣ imasiḥiyen, ad qqimeɣ akked imasiḥiyen. Dɣa tameṭṭut n gma-tneɣ Ɛli tenna-d, ma tzemrem ad teẓẓallem ɣef yiwen akka n twacult-ines izedɣen di Tegzirt, isem-is Ɛli, yehlek aṭas ammas-is, ur yezmir ad yezdi lqedd-is. Ihi, ad nebdut kan tadwilt-agi-nneɣ s tẓallit, yerna yiwen deg-wen akkagi, d Arezqi, ahat, ẓẓall-d ɣef gma-tneɣ Ɛli, donc, yellan twacult n Dda Ɛli akked tmeṭṭut-is n Iferḥunen, i wakken ad t-yennal Sidi Ṛebbi, ad yeḥlu si lehlak-is. Amin. Sidi Ṛebbi iqqar-d deg wawal-is, amen kan. Amin. Amen kan ad teḥluḍ, amen kan ad twaliḍ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ameqqran, newwi-yak-d gma-tneɣ Ɛli gar ifassen-ik, di teswiɛt-agi deg waydeg kan nella akka d-nhedder akka, Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini yellan tesmeḥsiseḍ-d a Sidi Ṛebbi ameqqran, tettaɣeḍ-d awal, tettakeḍ-d tameẓẓuɣt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen i wid i k-d-iṭṭalaben. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d afus-ik ɣef gma Ɛli, seḥlu-t si lehlak-is a Sidi Ṛebbi ameqqran. Ceggeɛ-d awal-is, awal-ik ar ɣur-s a Baba Ṛebbi ɛzizen, kkes-it-id seg wayen i t-yurzen a Sidi Ṛebbi, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nburek-it akka ma nella dagi deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, awi-t-id yiwwas ad d-icehhed ɣef wayen i txedmeḍ di tudert-is. Ubarek aussi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɛemmi Ɛli akked tmeṭṭut-is i ixemmemen ɣef Ɛli-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Leɛnayat-ik a Sidi Ṛebbi, efk-d ṛṛeḥma-inek deg-sen, efk-d talwit-inek deg uxxam-nsen, a Sidi Ṛebbi ameqqran, burek-iten s kter n wayen i ttraǧun deg-k, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameqqran. Amin. Amin, amin. Sidi Ṛebbi d anezmar, Sidi Ṛebbi d win yeččuren d tazmert, Sidi Ṛebbi d win i d-yefkan, i d-ibeggnen tazmert-is di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D annect-agi iɣef i d-nettmeslay, d annect-agi iɣef i d-nettawi awal. Ass-agi, daɣenni, ad nkemmel ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Newwi-d yakan awal, lɛalaqa n wemdan akked Sidi Ṛebbi d tin yesɛan azal s waṭas, tesɛa lqima, tesɛa lmeɛna. Nenna-d akken zik Sidi Ṛebbi nessen-it kan akka s umeslay, nsell-it kan. Lameɛna ass-agi di Sidna Ɛisa, nesɛa tamusni personnelle akka yid-s, tamusni intime akkagi. Yeɛni ma tzemrem ad ɣ-d-tesfehmem f ayen yeɛnan la relation intime gar-ak akked Ṛebbi. Kamal. Et justement, la relation gar-i akked Ṛebbi, ilaq ad nẓer belli ass-agi uqbel ad kumansiɣ fell-i, ad bdiɣ kra n leḥwayeǧ. Ma nwali Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d acu i s-yeḍran? Sidna Ɛisa yettwasemmer ɣef umidag. Amidag yettwaxdem akken qqaren s trumit, qqaren-as la croix, yettwaxdem akka, yettwaxdem akka. Donc, yiwen uɛekkaz akkagi, yiwen uɛekkaz akkagi-nni. Ihi, dagi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessefham-aɣ-d lɛalaqa n tidet. Amek i ilaq ad tili. Ass-agi, ma d agla imdanen, ass-agi ttemsefhamen. Ma d agla gar lǧens d wayeḍ, gar twacult d tayeḍ, gar waytmaten neɣ gar taysetmatin, lɛalaqa, akken i qqaren, la relation en général, nwala belli lɣaci bɣan ad sɛun les relations yelhan, lameɛna neɣ lɛalaqat yelhan, lameɛna ur wwiḍent ara ɣur-sent. Ansi d-yekka akk wannect-agi-nni? Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lmut n Sidna Ɛisa yettbeggin-aɣ-d amek i ilaq ad tili lɛalaqa n tidet. Aba, lɛalaqa n tidet, ilaq bnadem ad yamen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad yesɛu gar-as akked Ṛebbi. I bac ad yesɛu lɛalaqa gar-as akked Sidi Ṛebbi, ilaq ad iqbel Sidna Ɛisa yiwet d amsellek-ines. Après, tin ɣer-s, Ilaq ad iẓer belli amdan, ma d agella ur yumin ara s Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-ines, atan yella netta d lgerra netta d Sidi Ṛebbi, atan isker lgerra netta d Sidi Ṛebbi. Axaṭer ur tezmir ara ad d-ters lehna gar umdan d Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-ters lɛilaqa gar umdan d Sidi Ṛebbi, ma d agella ur yexdim ara lehna yid-s. Bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ annect-agi-nni. Lmeɛna-s, lehna, ilaq ad tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tiniḍ a Sidi Ṛebbi, nekk d amednub i lliɣ, ad s-d-ɛfu i ddnubat-iw, dinna Sidi Ṛebbi atan ad yeqbel lehna-nni. Issin a Sidi Ṛebbi ad ak-d-yefk lehna-s. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ, lehna neɣ lɛilaqa, ilaq ḥaca ma d agella yessuter-itt umdan s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d umek Sidi Ṛebbi ara k-tt-id-yeqbel. Xaṭer ma d agella ad tḥewwseḍ ad tesɛuḍ lɛilaqa s ddyanat, neɣ s ubrid nniḍen, neɣ s la philosophie, s wakken nniḍen, lɛilaqa akked Ṛebbi ur tezmireḍ ara ad tt-tesɛuḍ. Donc, ilaq bnadem ad tt-yamen, ad tt-yeqbel s yisem n Sidna Ɛisa. Après, Sidi Ṛebbi ad as-tt-id-yeqbel. C'est à partir de là, neɣ akkagi i yezmer ad yesɛu lɛilaqat d lǧar-is, d imawlan-is, neɣ ama gar tmurt d tayeḍ, ama gar taddart d tayeḍ. Tanemmirt a Kamal. Arezqi, Sidna Ɛisa yenna-d, win i yi-yeẓran, yeẓra Baba. Yenna-d daɣen, d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Lmeɛna n wawal-agi yesɛa meqqer lmeɛna-is. Mi d-yenna nekk d abrid, zik ttxemmimeɣ abrid, ccɣel abrid ukerrus, lgudron, d ayagi i ssneɣ d abrid, ur ssineɣ ara aṭas, qqaren-d iberdan, iberdan, mi ami ḥewseɣ ad fehmeɣ d acu d abrid, ufiɣ-d d ṣṣeḥ, d netta, d abrid yessawaḍen aniwer, yessawaḍ ar ubabat. Mebla yisem, ur nɛedda ara ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur nettaweḍ ara s ayen nebɣa, ur nettaweḍ ara ar temlilit-nni akked Sidi Ṛebbi. Donc, mbeɛd wwḍeɣ, fehmeɣ d netta i d abrid yessawaḍen. Aniwer yessawaḍ, akka i d-nenna akka, yessawaḍ anda yella Sidi Ṛebbi. Asmi yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef ṣṣalib n Gulgulṭa, icerreg deg uxxam n lǧameɛ-nni, icerreg uridu iferqen gar amkan imqeddes akked umkan amqeddes nezzeh. Le lieu très saint, akken s-neqqar. D anwa i t-icerrgen? D lmut-nni ɣef ṣṣalib n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni zik, xaṭer imqeddmen ttawḍen kan s amkan-nni imqeddes, ur zmiren ara ad ɛeddin anda akken, ɣer lḥeḍra-nni n Sidi Ṛebbi, anga yettili Sidi Ṛebbi, xaṭer yella uridu i ten-iferqen. Lukan ad kecmen ar dinna ad mmten. Ikeččem kan ar dinna lmuqeddem ameqqran tikkelt i useggas i wakken ad yessuter ssmaḥ i wegdud merra. Wegdud idenben irkelli. Dɣa acu yeḍran di lmut n Lmasiḥ? Lmut n Lmasiḥ yegzem uridu-nni sufella alamma d akessar. D acu d lmeɛna-s? Meḥsub dayen lfaruq-nni, lḥiḍ-nni, neɣ aridu-nni, le voile-nni akka i tt-neqqar dɣa s trumit, yegzem, nuɣal nettwali Sidi Ṛebbi qbala. Yeldi-d, teldi-d tewwurt, yeldi-d ubrid. Igenwan, akka i s-neqqar akkenni, neẓra Sidi Ṛebbi s wallen-nneɣ. Illa Semɛun iqqar-as, dɣa yenna-yas i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas, ass-agi ul-iw yethedden imi ẓriɣ leslak s wallen-iw. Meḥsub, mbeɛd nekkni dɣa, ula d nekkni ass-agi, neẓra leslak s wallen-nneɣ, s wayen akken ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef ṣṣalib n Gulgulṭa. Imi i d-nniɣ di tedwilt iɛeddan, nuɣal d arraw-is. Ass-agi nessen tidet, xaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-ik nekk d tidet. Uqbel ad issineɣ Sidna Ɛisa, ur ssineɣ ara tidet. Ɣileɣ ssneɣ tidet, mais ass-agi ssneɣ s tidet. Parce que yessaweḍ-iyi ar Sidi Ṛebbi n tidet, win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, yellan d baba-tneɣ ass-agi. Am akken Sidna Ɛisa yebɣa ad yili d tiqenṭert yesweṣlen neɣ qui joint les deux côtés, les deux bouts, imi nenna-d yella wasif tazwara i iferqen amdan, asif n ddnub, i iferqen amdan gar akked Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Sidna Ɛisa yusa-d i wakken ad yessemṣalaḥ, la réconciliation. Kamal. D tidet, tira iqedsen hedrent-d aṭas ɣef annect-agi-nni. Nekkni s imasiḥiyen, yelha aṭas imi ara d agla ad nehder ɣef isem n Sidi Ṛebbi, ilaq dima tamuɣli-nneɣ ad reṣṣint ɣef tira iqedsen, ɣef wayen yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-ɣreɣ d acu i d-yuran. D-ɣreɣ s teqbaylit. Ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. D acu yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi, ayen yeɛnan justement, akken i s-qqaren s trumit, la réconciliation, neɣ lemṣalḥa. Akkagini, lemṣalḥa i s-qqaren s trumit. Donc, ad d-ɣreɣ d acu d-yenna umceggeɛ Bulus, d amceggeɛ n Sidi Ṛebbi ameqqran, i d-yuran s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, i d-yuran tiktabin-agi-nni n Lɛahd Ajdid. Ihi, nekkni d imceggɛen n Lmasiḥ, am wakken d Ṛebbi s yiman-is i ɣ-d-issawlen, i d-issawlen yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ ad temṣalaḥem akked Ṛebbi. Ihi, twalaḍ, amceggeɛ Bulus yella zik d win i yellan yeffeɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi, yella d win yettqehhiren imasiḥiyen. Lameɛna asmi i yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-is di tudert-is, Sidi Ṛebbi yeččur-it s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus-ines. Dagi ad aɣ-d-iqqar belli nekkni Sidi Ṛebbi yessemṣaleḥ-aɣ yid-s. Tura imi yessemṣaleḥ Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d yid-s, ass-agi-nni mačči kan yessemṣaleḥ-aɣ yid-s, lameɛna yefka-yaɣ-id akken i s-qqaren s trumit le ministère neɣ taɣlift i wakken-nni nekkni yellan d imasiḥiyen ad nessemṣaleḥ lɣaci akked Sidi Ṛebbi. Amek ara ten, mačči d nekk s tezmert-inu ara ten-ssemṣalḥeɣ, lameɛna ad sen-iniɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-iken, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yebɣa ad wen-iɣfer ddnubat-nwen, ad sen-beggneɣ d acu d-yuran di Tira Iqedsen, amek i ilaq amdan ad yesɛu lɛilaqa, neɣ amek i ilaq ad yuɣal netta d Sidi Ṛebbi. Amin. Walaɣ kan akka yiwet tikkelt, yiwet n tɣawsa akkagi gar tacciwin, entre parenthèses ad tt-id-iniɣ. Arezqi seg Igawawen, Kamal seg idurar Iɛeẓẓugen, nekkini seg Buzgan. Voilà, Buzgan, nekkini seg ufrag la Soummam. Donc, nemxalaf, nemyebɛad et tout ça, lameɛna mi d-nemlal, nettmeslay-d akka ɣef wayen yeɛnan abrid n Lmasiḥ, nufa-d belli d yiwen i nessen. Nufa-d belli ayen i d-yeqqar Urezqi d wayen i d-teqqareḍ keččini, yella umnekmal deg wannect-agi, c'est-à-dire tiktiwin ttemyekmalent. Netta yenna-d ayen i yettxemmim, keččini tkonfirmiḍ-d annect-nni s wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, c'est-à-dire ɣas nemxalaf, ɣas nemyebɛad, ɣas nusa-d mkul yiwen ansi d-yusa, lameɛna cukkeɣ ahat mkul yiwen yexdem l'expérience-ines personnelle akked Sidna Ɛisa, akked Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, puisque teqqareḍ seg Igawawen, nekkni s yiman-nneɣ, daɣen i tmurt-nneɣ, di la région n wid nettili, neqqar i tmurt tayeḍnin Igawen, ayen At Yanni, Lǧuhenni, iɛeddan irkelli, mi kenwi ɣur-wen di Bgayet, teqqarem Lǧuhenni neɣ irkelli, teqqarem-as akk Igawawen. Voilà. Mi d ayen yessefraḥen mliḥ, axaṭer ad k-d-sfehmeɣ ayɣer. Zik d ṣṣeḥ, nezmer ad d-nini Igawawen, nezmer ad d-nini Iwaḍiyen, ṣḥab Bǧay weḥd-sen, ṣḥab Leqbayel, d'ailleurs neqqar-d la Kabylie, la petite Kabylie, la grande Kabylie. Bon, c'est vrai, teqqim toujours d atmaten irkelli, mais tella ciṭuḥ n lemxalfa. Mi ak-d-iniɣ, ayagi ufiɣ-t innekmal, izad, tzad meḥsub imeqqer, meqqer s Lmasiḥ. Ayɣer ass-agi di Lmasiḥ ur nelli ara keččini si lǧiha-ya neɣ n waki neɣ taddart-agi flan neɣ tmurt flan, neɣ nuɣal d atmaten di Lmasiḥ, di mi d-nemmeslay ɣef baba-tneɣ. Voilà. Ma yella kečč tettamneḍ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tesɛiḍ azref, tuɣaleḍ tesɛiḍ lḥeqq i wakken ad s-tessiwleḍ i Sidi Ṛebbi s yiman-is, baba. Ma yella kečč tessawaleḍ-as baba, nekk ssawaleɣ-as baba, Kamal yessawal-as baba, wiyaḍ ssawalen-as baba, donc nekkni d atmaten i nella. Ass-agi ulac les limites-nni, ulac les frontières-nni gar taddart d tayeḍ, neɣ gar tmurt d tayeḍ, axaṭer yesdukkel-aneɣ Lmasiḥ ar baba-tneɣ igenwan. Donc, ma yella uɣaleɣ-d akka s ameslay seg lina ɣef Lmasiḥ, Lmasiḥ i yellan d abrid, nedda akk deg yiwen ubrid. Akken neṭṭef akk yiwen ubrid ar Sidi Ṛebbi. Ma yella neddukel deg ubrid, deg yiwen ubrid, nemyuṭṭef ifassen, teddukel lxawa-nneɣ, ad nelḥu ar s amkan anda ad nili i lebda d atmaten, d yiwen wegdud akked Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ Sidi Ṛebbi yessemṣalaḥ, ad d-iniɣ, tudrin n Leqbayel, tefkiḍ-d amedya, petite, grande Kabylie. Oui, parce que, semḥ-iyi kan akka, mi d-nenna kan Igawawen, nekkini xaṭer n Buɣni, réellement. N taddart n Buɣni, nekkni mačči d Igawawen. Neqqar kan akka Igawawen i tmurt nniḍen. Mais maɛlic, nekk fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, axaṭer nniɣ-ak di Bgayet, qqaren-d Igawawen lǧiha-nni neɣ irkelli, sduklen. Mais y a pas de problème, ulac tin, ulac tilisa. Voilà, nekkini ur sɛiɣ ara problème-nni n Buɣni, neɣ n Buzgen, neɣ Iwaḍiyen, neɣ n Sidi Ɛic. Justement, d annect-agi i ilaq ad d-nessufeɣ deg wayagi, axaṭer Sidna Ɛisa, ccɣel, yessemṣalaḥ, yerẓa yakk tilisa, yerẓa yakk, surtout les limites-agi géographiques et tout ça, neɣ parce que nemxalaf di tmeslayt, neɣ nemxalaf, ẓriɣ ara di lɛadat, neɣ deg ixemmimen et tout ça, Sidna Ɛisa yenna-d ilaq ad yili leqder, imi baba-tneɣ yiwen, d Sidi Ṛebbi. Yella leqder, yella. Voilà. Kamal, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-k. Keččini, bla ccek ur d-tluleḍ ara d amasiḥi, annect-agi d ayen ibanen. Quel âge i tessneḍ Sidna Ɛisa? Nekki ssneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ almi d asmi wwḍeɣ 22 sna di leɛmer-iw. 22 sna di leɛmer-ik. Asmi i, d acu i k-ijebden almi tumneḍ Sidna Ɛisa? Nekkini, taḥkayt-iw meqqret, mačči d ayen ad d-ḥkuɣ. D'accord, lḥaǧa kan akka tamecṭuḥt, yeɛni s kra imeslayen. D acu i k-id-ijebden di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ mačči d kra i k-d-ḥkuɣ 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq, axaṭer lweqt atan idehma. D akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "Ḥemmel iɛdawen-ik, xdem lxir i wi k-ixedmen ccer." Ulac win i d-yennan, ma d agla yiwen yewwet-ik lḥenk-agi, welha-s lḥenk nniḍen. Ad t-id-iniɣ, d yemma i d-irebban, yemma ḥemmleɣ-tt, d yemma, akken tebɣu tili d yemma. Mi yemma jamais tenna-yi-d imeslayen-agi-nni. Asmi lliɣ mecṭuḥeɣ ttnaɣeɣ i taddart, yemma ara yewwet akkagi lbaɛḍ, ad d-tini: "Yeḥqer-ik, wwet-it." Twalaḍ amek? Mi asmi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, asmi d-yenna imeslayen-agi-nni, zemreɣ ad t-id-metleɣ kan akkagi, amzun akkenni, amek ad d-tiniḍ, yesserɣ akk ayen yellan diri-t deg-i. Xaṭer ameslay-agi am wagi-nni, ur yezmir yiwen ad t-id-yini nniḍen am ɣer Sidna Ɛisa. Voilà. Donc, tefkiḍ tudert-ik i Sidna Ɛisa. Est-ce que mi tefkiḍ tudert-ik i Sidna Ɛisa, parce que tlul-d, donc, d talalit n la relation, d'une nouvelle relation akked Rebbi. Yeɛni tḥulfaḍ belli Sidna Ɛisa yessemlal-ik akked Rebbi, yeɛni. Tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ amedya, neɣ k-fkeɣ un exemple akka? Non, non, mačči un exemple, mais est-ce que tḥulfaḍ s wannect-a, est-ce que tɛaceḍ annect-a di tudert-ik? Est-ce que tesɛiḍ une relation intime akked Rebbi? Oui, sɛiɣ lɛilaqa, neɣ akken i s-qqaren akkagi, la relation akked Sidi Rebbi. Sidi Rebbi yura-d deg wawal-is, di Tira Iqedsen, yura-d belli kra n wid ara yamnen yis-i, kra ara yamnen s Lmasiḥ, ma d xaṭer ma d umneɣ s Sidi Rebbi, mačči kan d amsellek-inek, lameɛna d Sidi-k. Llant snat leḥwayeǧ ilaq ad tent-nẓer dagi. Tzemreḍ ad tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-inek, tzemreḍ ad tqebleḍ daɣen d Sidi-k. Ma tqebleḍ kan d amsellek-inek, ixuṣ. Axaṭer ass-agi imdanen akk i tebɣan ad ttwaselken. Lameɛna d Sidi-k, dinna i yewɛer ciṭuḥ. Lameɛna nekkini qebleɣ-t d amsellek-inu, qebleɣ-t d Sidi-w. Imi ara yamen, deg wasmi yumneɣ Sidi Rebbi, walaɣ lmuɛǧizat i yexdem di tudert-iw. Bɣiɣ akka ad d-fkeɣ kan. Arezqi, vas-y, ḥku-d. Bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen n l'exemple. Cfiɣ weltma Ǧamila, di taddart, zik, bon, taddart-nneɣ akk ẓran-tt, tehlek tigeẓẓal-is, tesɛa adɣaɣ. Sidi Rebbi di Tira Iqedsen iqqar-d belli wid i yumnen yis-i ad ẓallen ɣef wid yuḍnen, ad ḥlun. Alléluia. Alors, nekkini akken kan i d-wwḍeɣ ɣer taddart, asmi d-ffɣeɣ di lɛesker, amek ad d-tiniḍ, d ajdid, usiɣ-d amzun akken d aberrani, ufiɣ-d weltma tehlek, ussan kan akken i d-ffɣeɣ di lɛesker, ufiɣ-tt-id teqqim sufella n umeddaḥ tettɛeggiḍ. Nniɣ-as: "Anah?" Tenna-yi-d: "D acu?" Nniɣ-as: "Lukan ad ẓalleɣ tura fell-am s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ," nniɣ-as, "ma d agla tura yesseḥla-kem akkagi Sidna Ɛisa," nniɣ-as, "ad tamneḍ s Sidna Ɛisa?" Tenna-yi-d: "Ẓad a gma, tenna-d ruḥ kan, tenna-d ruḥ kan, bɣiɣ ad k-kksent s tqerḥ-agi." Alors, s liman i ṭṭfeɣ di Lmasiḥ, uliɣ ɣer texxamt, premier étage, qqimeɣ ɣef tgecrar, nniɣ-as: "Sidi Rebbi, twalaḍ weltma atan tessufri. Sidi Rebbi, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ṣubb-d s tezmert-inek, nnal-itt s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-inek. Tura bɣiɣ ad ṣubbeɣ ɣer deg usar, ad tt-afeɣ teḥla." Ṭṭfeɣ di liman di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer Sidna Ɛisa mazal-it ar tura yedder. Ṣubbeɣ-d di premier étage, wwḍeɣ-d s axxam n wadda, xezreɣ-tt akka, wa tettaḍsa-yi-d, tenna-d: "Kkes-iyi teqreḥ." Nniɣ-as: "Twalaḍ acu i m-yexdem Sidna Ɛisa?" Ihi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yedder. Voilà. Umneɣ s Musa, Musa yečča-t wakal. Umneɣ s Abraham, Ibrahim yečča-t wakal. Mi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut, ass wis telt ayyam yekker-d, yuli s igenni. Tagi i d lɛalaqa akked Sidi Rebbi, yeɛni tessutreḍ-as, yerra-yak-d awal. Yerra-yi-d. Axaṭer daɣenni, mi k-d-yessuter keččini, terriḍ-as awal, mi k-d-yessawel, terriḍ-as awal. Arezqi, tqebleḍ Sidi Rebbi, yeɛni mačči kan d amsellek-ik, lameɛna d Ssid-ik daɣen di tudert-ik? Qebleɣ-t d Ssid-iw. Tesɛiḍ lɛalaqa yid-s akka? Sɛiɣ lɛalaqa, ttẓallaɣ-as, ttmeslayeɣ-as, yettarra-yi-d ama s wawal-is iqedsen, ama s wul-iw, ama tikwal akka d atmaten s yiman-nsen, neɣ akka i medden wiyaḍ, tikwal ihedder-iyi-d Sidi Rebbi à travers eux, seg-sen. Mi nekkini fehmeɣ-tt, ttdisirniɣ-d meḥsub, tḥeqqeɣ belli d Sidi Rebbi i d-iheddren à travers, meḥsub seg yimi n wiyaḍ, neɣ akka i d-nniɣ akka s wawal n Rebbi, ma kra ad ɣreɣ. U yernu acu daɣen iswi-s ttamneɣ d Sidi-w, axaṭer mkul tikkelt ma ɣliɣ di ddnub, axaṭer d amednub toujours i lliɣ, mkul tikkelt ma ɣliɣ di ddnub, ttuɣaleɣ ɣer ɣur-s, ittḥunnu-d fell-i, ittelday-d ifassen-is i wakken ad iẓmeḍ am ubabat mmi-s amecṭuḥ. Nekki tura yesɛan, semmeḥ-iyi ur ad id-kfiɣ. Nekki yesɛan tura dderya, sɛiɣ sin warraw-iw, faqeɣ mliḥ d acu n leḥmala n ubabat ar s arraw-is. Nniɣ-ak-d zik, ur ssineɣ ara leḥmala n Sidi Rebbi ar s imdanen, axaṭer ur tt-ddikuvriɣ ara. Zik ma d-hedren baba, baba zik, i d-iniɣ ḥemmleɣ-t mliḥ, mliḥ, axaṭer s akka yuɣal d amasiḥi. Mi zik ttwaliɣ akka s yiman, netta yettṛebbi-yi, lameɛna nekkini ttwaliɣ-t yettqehhir-iyi. Xaṭer yekkat-iyi ma sxeṣreɣ, iwɛer akken fell-i. Uɣaleɣ asmi d-heddren akken tikkelt tamezwarut mi umneɣ s Lmasiḥ, ma d-inin Sidi Ṛebbi d ababat, ttuggadeɣ, ttkakruɣ cwiya, ttuɣaleɣ ɣer deffir. Ababat, xaṭer sɛiɣ mauvaise image, par exemple, fell-as. Mais ambeɛd cwiya cwiya, di leḥnana-is tameqqrant, yessefhem-iyi-d, iqenneɛ ul-iw belli leḥmala n Sidi Ṛebbi mačči am leḥmala n ubabat-agi kan n lǧetta, meɛna tdipasi ayagi. Baba s yiman-iw iḥwaǧ leḥmala n baba-tneɣ igenwan. Alors, akken gutiɣ-d, ɛerḍeɣ-d si leḥmala-agi-ines, yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, bɣiɣ ad fkeɣ leḥmala-agi aussi i warraw-iw, arraw-iw ad tt-fken i warraw-nsen, i wakken aussi imdanen merra ad ɛerḍen leḥmala-agi n Sidi Ṛebbi, wakken ad sɛun Sidi Ṛebbi d baba-tsen, d win yettraǧun di lqaɛa, netta yettraǧu-ten deg yigenwan, ad ten-izmeḍ ɣer tasa-ines s lferḥ tameqqrant. Bɣiɣ kan ad as-d-kemmleɣ, Arezqi, tenniḍ-d, a gma, tenniḍ-d d imednuben i nella. D tidet, lameɛna tella lḥaǧa. Amek? Wid ur numin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d imednuben i llan. Nekkni d imednuben yettwaɛfan, imi ttwaɛfan ddnubat-nsen. Donc, tella lemgarda. D ayen i yebɣa ad d-yini, imi k-yenna, imi chaque fois ara denbeɣ, ttuɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, si tura ɣer ssmaḥ. Donc, ass-agi neqqel d iḥeqqiyen. Xas ndenneb, mi Sidi Ṛebbi, imi ara neḍleb Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nettuɣal d iḥeqqiyen. Sidi Ṛebbi yeɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ. Akken qqaren s tefransist, c'est des pécheurs graciés. Mais amek ara k-yeɛfu Sidi Ṛebbi? Ad k-d-iniɣ ayɣer. Axaṭer ddnub yettwaɛfa s idammen. Ma testeɛrfeḍ a Kamal, ma testeɛrfeḍ s ddnub, axaṭer di Tira Iqedsen, yella yiwen akken, yiwet tseddart akka tettmeslay-d ɣef annect-agi, yella yiwen lɛalem n ccariɛa, d lmuqeddem, d adyani, yettruḥu ɣer lǧameɛ ad iẓẓal. Llan di sin ass-nni, yufa-ten-id lḥal di sin ass-nni. Yiwen d ameɣbun, d amakkas, i s-qqaren. Meḥsub d amednub. D amdan n yir tudert, ur yesɛi ara tudert yesɛi ara tudert igerrzen. Après ruḥen ad ẓẓallen i sin, bedden akkagi, ameqqran n ccariɛa ddyani yeqqar-as: "Ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, ad k-cekkreɣ, imi ur lliɣ ara am umednub-agi. Nekkini ttuẓameɣ sin wussan i ddurt, ttakkeɣ si leɛcur, ttakkeɣ leɛcur-inu seg wayen xedmeɣ et tout. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ", meḥsub yesmuṛ akka ciṭuḥ iman-is ar Sidi Ṛebbi. Yettzuxxu s wayen yexdem. Tfehmeḍ? Ma d wayeḍ-nni nniḍen, ibedd akka yessetḥa, yezzem akked yiman-is, yekkat deg idmaren-is, ad s-iqqar: "A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yi, nekk d amednub i lliɣ." Deg wannect-agi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Xaṭer mkul tikkelt ma tuɣaleḍ a Sidi Ṛebbi, ad s-tiniḍ: "A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yi, nekk d amednub i lliɣ." Imi i d-nniɣ nekkini d amednub i lliɣ. Ẓriɣ belli d amednub, yeshel ad yi-isemmeḥ Sidi Ṛebbi, xaṭer ssneɣ abrid-nni yettawin ar ɣur-s. Ssneɣ baba Ṛebbi yuɣal d bab n ṛṛeḥma, yuɣal ar, zik ssneɣ-t d aǧadarmi, d sxeṣreɣ kan, ay d-ifk zzheḍ, tfehmeḍ amek, yettraǧu ddeɛwessu, ay d-iḍru wayen n diri, ttuggadeɣ. Mi ass-agi ur uggadeɣ ara, xaṭer ẓriɣ xas sxeṣreɣ, Sidi Ṛebbi, ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ, ay d-iḥun, ad ikkes ddnub-nni, ad t-imḥu, ad d-iddem la gomme, ad t-ikkes. Mačči d abari ad t-ibari, mi ad t-imḥu, ad ikkes ddnub-nni-inu. Dimi, d'ailleurs, ass-agi ferḥeɣ mi d-usiɣ ar tedwilt-agi s wudem-iw, refdeɣ aqerruy-iw zdat n Sidi Ṛebbi, zdat n yimdanen ad yettwalin, xaṭer xas lliɣ d amednub, ass-agi Sidna Ɛisa Lmasiḥ isbur-iyi s idammen-ines. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, u steɛṛfeɣ belli umneɣ, sɛiɣ tteḥqiq, ttbut d ameqqran belli xas d amednub i lliɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ isemmeḥ-iyi ddnubat-iw. Alléluia. Kif bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, ferḥeɣ mliḥ. Kamal, ma tebɣiḍ ad d-teẓẓalleḍ akkagi rapidement, yeɛni wid i ɣ-d-ittmuqulen, ma bɣan ad issinen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad teẓẓalleḍ fell-asen, i wakken Sidi Ṛebbi ad inal ulawen-nsen, ula d nutni ad sɛun lɛalaqa-agi i tesɛam kunwi akked Sidi Ṛebbi. Amin, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, akin ara i yal wid neɣ tid d-ittwalin akkagi gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. Kečč i yellan d Ṛebbi n tidet, kečč i yellan d Illu n tidet. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, ssutureɣ akin s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-inek. Ṣuḍ-d ɣef yal yiwen, ɣef yal wid i d-ittwalin akkagi, a Sidi Ṛebbi. I wakken-nni ad amnen s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, nekk ur sɛiɣ acemma gar ifassen-iw. Ayen i sɛiɣ, a Sidi Ṛebbi, ḥaca kan ten-barkeɣ, a Sidi Ṛebbi, s yimi-w. A Sidi Ṛebbi, ṣubb-d tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus-inek, beddel ulawen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, beddel ixemmimen-nsen, a Sidi Ṛebbi, beddel tudert-nsen, a Sidi Ṛebbi, nnal-iten, a Sidi Ṛebbi, axaṭer kečči d Ṛebbi n yiḍelli, d Ṛebbi n wass-agi, d Ṛebbi n uzekka. Kečči ur tettbeddileḍ ara. D Ṛebbi i yellan n Yeɛqub, i yellan n Musa, i yellan n Ibṛahim, i yellan ass-agi d Ṛebbi. Ur tettbeddileḍ ara, Sidi Ṛebbi, nnal-iten-id. Amin. Ama hder-asen-d ama di tirga, ama hder-asen-d s yimdanen, ceggeɛ-asen-d, a Sidi Ṛebbi, amek i ilaq ad asen-d-thedreḍ bac ad ldint wallen-nsen. Amin. Amin. Amin, a Sidi Ṛebbi ameqqran, ṣaḥit. Amin. Amin. Tanemmirt Kamal, tanemmirt Arezqi. Yeɛni, toujours lweqt akkagi ur d-ikeffu ara, lameɛna, tella lbaraka a Karim, tella lbaraka. D wagi i d ṣṣeḥ. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, lewqat yelhan, wid d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt-nwen. Ihi, ad d-nsel kan tura daɣenni i yiwen ccna nniḍen sɣur gma-tneɣ Arezqi. Bon, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, tagiṭart seg mbireɣ kan, lameɛna awi-d kan ad slen imeslayen n yimdanen, ukud ad ten-id-isel Sidi Ṛebbi d ameqqran. Voilà. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-cekkreɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ seg wul-iw yeṣfan. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-cekkreɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ seg wul-iw yeṣfan. Seg wasmi i k-ssneɣ i teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ, ay amsellek-iw. Seg wasmi i k-ssneɣ i teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ, ay amsellek-iw, agellid-iw, ay amsellek-iw, agellid-iw. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ seg wul-iw yeṣfan. Leḥmada d uckar n Sidi Ṛebbi seg wul yeṣfan, d ayen i ɣ-d-yessutur ad t-nettili yal ass, ad nxeddem yal ass, imi Sidi Ṛebbi d win yeččuren d ṛṛeḥma, d win yeččuren d leḥmala, d win yellan d ababat n igujilen, ladɣa i wid yenṭerren, i wid yettrun, i wid iwumi jerḥen wulawen. Sidi Ṛebbi ad d-yessawal s wawal n Lmasiḥ, s Linǧil, i wakken yal yiwen deg-neɣ ad d-yuɣal ɣer ɣur-s, i wakken ad yesɛu ḥellu di tudert-ines. Awal aneggaru, Kamal. S lemɣawla. Beṛka ad d-iniɣ s lemɣawla kan belli Sidi Ṛebbi tiwwura-s ldint. Yenna-d Sidna Ɛisa, kra n win ad d-yasen ɣur-i ur t-ttarraɣ ara. Amin. Awufan kan bnadem ad d-yas ar Sidna Ɛisa. Arezqi. Kini awal-iw aneggaru, bɣiɣ ad d-iniɣ, di tmurt-nneɣ, nekk nesɛa lɛadat, ma ad d-iḥḍer lǧar akked wayeḍ, imsexsaren neɣ atmaten, tameṭṭut akked urgaz-is, ma yella msexsaren d akka, msawaḍen lmuḥal, ttawin-d ccix n lǧameɛ i wakken ad ten-yemṣalaḥ. D ṣṣeḥ, yezmer lḥal ad d-iḍru wayaki, bien que ur yesɛi ara vraiment lsas, lameɛna ccix meḥsub gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi, mačči d ccix i izemren ad ɣ-yemṣalaḥ. Impossible, d lmuḥal. Siwa Sidna Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad ɣ-yemṣalaḥ gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi. Donc, bɣiɣ kan wid i ɣ-d-smeḥsisen, i ɣ-d-ittwalin, ad ḍelben i Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad ten-iṣalaḥ gar-asen d Sidi Ṛebbi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, wid d-iqqimen yid-neɣ, imdukal, timdukal, tafat n Lmasiḥ ad d-temmir fell-awen, ad d-tecreq fell-awen, i wakken ula d kunwi ad tjerrbem lehna n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nwen, am akken i tt-ijerreb Urezqi Kamal d mkul yiwen n wigad i d-yettɣiman akka yid-neɣ, axaṭer aṭas n tmurt-nneɣ ass-agi i yefkan tudert-nsen i Lmasiḥ, axaṭer ẓran, walan, ɛerḍen, slan, ɛacen, jerrben leḥmala akked tezmert n Lmasiḥ di tudert-nsen. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, qqimet yid-neɣ, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit.